Şimdi yayındayız. Canlı yayındayız. Seni bir tanıyalım mı? Bekir Görgülü. Nereden geldik? Gürçam'dan. Gürçam'dan geldik. Evet. Bu yaylıyoruz. Evet, yaylıyoruz. Evet. Gençler gelmişler bu arada. Motorlu gençlerimiz gelmiş. Siz motora bindiniz mi? Biz arabayla geldik. Siz arabaya geldiniz. Gençliğinizde motora bindiniz. Hep o konuşmadı bizle. Konuşmadı. Konuşmadı bizimle. Kim konuşmadı? Atla gelirdik biz. Atıla gelirdin. Yengeyi de kaçırdın mı Atıla? Kaçırdım, düğün yaptım, kaçırdım atla. Düğün yaptık ama kaçırdı Atıla. Ama elden kaçırmadım diyorsun. He. Besten kaçırmadık. Arabayla getirdim. Arabayla getirdim buraya. He. Ama Atıla düğün ettin. He. Bunu yaptık. Teyze gel kaçma. Dur yok biz beraber sohbet edeceğiz şimdi. Seni bir tanıyalım mı? Gürçam köyünden 4. sınıftan çıktım. 18 yaşında evlendim. Çocuk 18 yaşında kaçarak evlendin. evet. Gönüller bir olsun. Göndermesin. Çocuk sağ bozduk Allah'a şükür. Oğlum getirdi bunlara gezdirmeye. Damatlar getirir. Sağ olalım. Kaç tane damat var? 3. En çok hangi damadını çeviriyorsun? Hepsi bir. Yakını devler. Komşu kızını aldın sen. Öyle mi oldu? Öyle Sen ilk görüşte aşka inanır mısın? inanırım. İnanırım çünkü ilk gördün aşık oldun. Aşık oldum. Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin gari dedim ben de. Ha, sonra benim yarim olsun dedin. Tabii dedi olduk. Dedin oldu. He. Peki kaçırdığında çeyiz verdiler mi? Verdiler de sayılı, vermediler de sayılı. Az ve çok bir şey verdiler de hep şimdiki zamana göre vermedi de. Yani bizim Mikrofona alıştı teyzem. Mesleği elimden alacak neredeyse. Alacaksın mı? Yok, yok yormayalım. Medine gel bakalım seni alalım. Medine adını kim koymuş senin? Babam. Babam koymuş. Medine ismi hoşuna gitmiş herhalde, oymuş. Evet. Bir tanıyalım mı seni? Medine Görgülü. Doğanca köyündenim. Gürçam köyüne gelin olarak gittim. Şu anda Alanya'da oturuyorum. Kaçmadın yani. Yok düğünle gittim. Buraya gezmeye, yaylamaya, şenliğe geldim. Eğlendiniz mi? Evet, çok güzeldi. Ahmet abiye çok teşekkürler. Evet. Ne gibi bir katkıda bulundun sen? Ne yaptın burada? Ne pişirdin? Hazır yemeğe geldin. Evet, hazır yedik. Ahmet abi hazırlattı, biz yedik. Evin şu anda tek gelinisin ama üstüne 2 gelin daha gelecek. Zannedersem 3 oğlum bir kızım var dedi teyze. Sen ilk gelinsin. İlk gelinin vermiş olduğu bir asalet olacak mı şöyle? Bilmem. Yok olacak derken bey yaptıracak gibi. Ben yapamam. Yapamazsın. Diyor ki kayınvalide diyor ki aşık mı oldunuz diyor. Bak kendisinin soramadığı sorulayı buradan benim kulağıma söylüyor. Aşık mı oldunuz diyor. Evet. Evet. Teyze başka ne sorayım? nerede tanıştınız? Teyzeye bakar mısın? Kendin bu kaç yıl oldu evleneli? 24 yıl oldu. 24 yıldır sen bu soruları hiç sormadın mı? Sormadım. Benimle birlikte merakın mı devreye? Merakım geldi. Merakı geldi. Şimdi nerede tanıştınız? Evlerinde tanıştık. Direkt gittik orada. Görücü Sen usulüyle. nasıl bir cesaret senin evine gidip direkt? Ben kasap oldum. Burada bir hikaye var. Şimdi siz ya kasap niye bir eve gitsin ki ya? Gider, almaya. inek, tana bir şeyler alacaktık. Alacaktın ama kasaplıkla hiçbir alakan yok. Alakası yok. Alakası yok. Tüye almaya giderken tiyo da almış. Dur sen seslenme diyor dur. Vallahi burada hakim bu. Hayla şimdi. Ha? Hayla iş var gibi. Hayla ne gibi? İş var gibi. Hayla iş var gibi. Teyzede iş bitmemiş diyorsun. Evet. Bitmemiş. Bitmemiş. Vay. Daha 2 tane gelin alacak kadın biliyor musun sen? Şimdi 2 tane gelin alacak da bunlar beni ayakta uyuttuysa diyor. Elif Hanım diyor ikincilere diyor bir şey yapayım diyor. Bir uyanık olayım diyor. Oğlan bir. Olsun kız var ya. Kızlar da damat işte 3 İşte damat. şimdi onları nasıl ana çok fena bu kayınvalide. Yok iyidir o. Beni çok sever. Sen öyle zannet. Der, atsam da başka yok der, kessem de başka yok. Atsa başka yok. Kız seni atsa bu adam gider başka. Çok sever. Yok Bu çok sefer de tavukçu olur gider tavuk bakmaya. yok. Beni çok sever kaynanam. Kaynanaya güveniyorsun. Oğlan bir tane evlense döverin.
He. Everttirmen. Olsun iki gelinden zarar mı çıkar? Olmaz. Olmaz mı? Olmaz. Ben iki elin taşımam. Oldu ki dayı sana getirdi ne yapacaksın? Bağırıyor. Bağırırsın başka? Başka neydi? Evden kova. Evden kovar. Senin gidecek başka bir yerin yok. Yok. İç güveye gidersin kadına. Ne olsa olsun. Ne olursa olsun da diyor ne olur. Allah olsun da diyor ne olursa olsun diyor. He? Ben çiçeğimi bırakman Bu ayrılmam çiçekten desene. ayrılmıyor canım. Bundan ayrı. Çiçekten ayrılman ama böceği de alın değil mi? Tabii bundan ayrı. Böceği de alırım diyor. Ay Allah'ım. Geçen Alanya yanıma geldi gözden kontrol için. Hastanede çalışırım ben. İsmim Fazıl Görgülü. Şimdi orada dedim bu bakkal ben akşam üzeri gideceğim öbürsü gün falan dedim. Salı gün akşam için dedi ben gideceğim ben duramıyorum dedi. Hanımsız duramam dedi ve de kaldı yani. Bak şimdi de orada çevir kazı yapma. Orada yaptı da ama kalmadı adam orada. Bir gün kalmadı hemen döndü geri dönüş yaptı. Ama sen olsan 3 gün 5 gün kalın. Ben olsam kaldırırım yani. Al işte. Al işte. Şaka yap. Herkes eteğindeki taşı bir döksün. Kimse işinden ayrı kalmamıştır. Kimse kalmamıştır. Tamam. Tamam. Allah kimseyi birbirinden ayırt etmesin diyelim. Bu sonuna dek geçsin. Hepimizin. Amin He. inşallah. Amin. He. Gel dayı gel. Dayı. Yakışıklı dayı gel sen. Gel. Gel. Oradan böyle fotoğraflar. Bacanak olur aynı zamanda. Bacanak. Evet Erol Bey. Erol Bey. Erol Bey bir gel şöyle bir gel Allah aşkına. Senin giyim sponsorun kim böyle? Kendim, Kendin giyiniyorsun. kendim evet. Biraz romantik mi? Ne anlamda söyledik onu romantik? Gönlü genç yani giyimine dikkat eden yaşında. 58 yaşındayım. Oo maşallah 58 hiç göstermiyor. Bak sigaram yoktur. Alkol Kötü alışkanlıklarımız yok. Yok. Normal işte bir oğlum var, kızım var. 88 doğumlu kızım var, 92 oğlum var doğumlu. Normal hanım demin söylemedim de şimdi söyleyivereyim. İçinde ukde kaldı. Yok hanım onkolog hastası 2 aydır İstanbul'da tedavi görüyor. Öyle mi? Geçmiş Tekrar olsun. tıpta ameliyat olacak. İşte 2012'den beri uğraşıyoruz. Normal işte demek ki üzüntüm ondandı. Yani burada geçen Kusura bakma sen orada öyle böyle durunca vallahi hiç aklıma gelmedi. oturduk çekmiştiniz burada. Aklıma geldi hatta az ondan da biraz moralim bozuk oldu. Öyle mi? Ora anımsadım da şimdi kaydı. O zaman yanımızda mıydı? Tabii konuşma yaptıydık ya. O zaman. Olsun. Allah'a dua edelim. Her şey dünya dualar üzerine dönüyor. Allah şifa versin. Seneye inşallah yanımızda olur. İnşallah yok. Buradan da kendisine acil şifa diyelim. Saygı ve sevgilerimizi iletelim. Ellerine sağlık. Ben teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir şu heyeti bir alayım da şurada bir günün yorgunları var burada. Günün elinde değneği. Günün yorgunları. Hani bana çay. Senin için çay, içtiğim çay feda olsun. İşte Hoş geldiniz tatlım benim. hoş bulduk. Benim Doğanca Mahallesi Çamalanı gülüm. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ ol Allah razı olsun. Sen nasılsın? Allah sağ olsun. Ahmet abi davet etti buraya. Birlik, beraberlik, okul çocuğu. Burada eğlendik, oynadık, şenlik oldu. 10 sene ömrümüz arttı, 10 sene ömrümüz arttı. Burada çellik oynamaya geldik. Şimdi çellik oyuncu. Sen de oynayacak mısın? Oynayacağım tabii. hazırladın mı abi? Hazırladım. Buna met derler. Met. Ha, buna da job derler. Vurduk mu da aşağı geçecek. İnşallah. Ha. Şimdi bayanlar ayrı beylere karşı mı olacağız yoksa karışık mı? Beraber. Hep beraber oynayacağız. Hep beraber. Peki işin ucunda ne var? Kazanana ne var? Helal. O dediğini ben alıp gideceğim. Onu şekerim. Onu senin için getirdim ben. Kimsenin değil. Allah razı olsun. Sevdiğim için senin için getirdim. Ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Yiyenlere, sevenlere, yedirenlere Yo ben tek başıma yiyeceğim. bitiremezsin. Bitiririm ben. Olsun. İsteyenlere, damak tadı sevenleri herkes yesin. Herkes yesin. Evet sevgili izleyenler ben geçen sene geldiğim zaman babamı, kayınpederimi getirmiştim. Ama bu sene rahatsızlığından dolayı getiremedim. Ama çok iyi olacaktı. İnşallah ben kenarından, köşesinden, ucundan azıcık veririm babama. Şimdi babamdan bahsetmişken hemen yanına kız kardeşini alalım yanımıza. Evet. Tanıyalım mı? Ben Fatma Özdemir. Nerede doğdunuz? Alanya'da doğdum. Alanya'lıyım. İşte buraya göçtük geldik. Göçtün geldin burada. Bizleri bıraktın Alanya'da. Olduk artık. Doğancalı oldu. Evet, Doğancalı olduk. Çok mu yoruldunuz bugün siz? Ha, yorulmadık, biz bir şey yapmadık. Aşçı yaptı hep. Aşçı abi siz otur. Bakmakla yoruyor diyorsun. Tabii. Evet. Seyre baktık biz. Nasıl?
Tepsi alengeliğini öyle çek. Hadi al gel bakalım tepsini. Tepsiyle çekelim. Sen biliyor musun o oyunu? Biliyor musun oyunu? Gel bakayım yanıma. Gel gel. Sen bu oyunu oynamasını biliyor musun? Çok az. Çok az. Nasıl oynandığını biliyor musun? Oyunu şöyle bir anlat bana. Elindekilerin ismini öncelikle bir söyle. Uzunun adı neydi? Uzun adı neydi bilmiyorum. Met. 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 Küçüğün adı? Bilmiyorum. Bak şunun adı var ya, Ahmet'ten gelsin aklına. Ahına at. Bu Job'muş. Bak bu Job'muş. Karşıdan Tio geldi. Mustafa Bey'den. Bunun adı Job, tamam mı? Bu polisten aklına gelsin. Bu küçüğün adı da Ahmet'ten aklına gelsin. Ahına at, Met'i kalsın, tamam mı? Şimdi aldın bunları eline. Kaç kişiye oynanıyor bu oyun? 2. 2 kişilik oynanılır mı? Bunlar şimdi orada 30 kişi olacak. 10. 10. Tiyo'yu alıyoruz biz sağdan soldan bilmediğimiz için 10 kişiyle oynanılıyor. Çok güzel bir oyundur. Böyle koyuyorsunuz. Böyle atıyorsunuz. Yani böyledir oyun. Ama biraz tehlikeli mi sanki? Evet. Evet. Sen okula gidiyorsun. Evet. Kaçıncı? 5. sınıf. 5. sınıfa. Şükrü Lazım Ortaokulu. Alanya'da. 5 sınıfı. Şükrü lazım mı mülazım mı? Şükrü Mulazım. Mulazım. Evet. Ne olacaksın? Büyüyünce mi? Doktor olacağım. Ne doktor olacaksın? Kalp damar. Kalp ve damar uzmanı olacaksın. Peki kandan korkmaz mısın? Hiçbir şeyden korkmazsın. Yok, yılandan korkarım. Yok, yılandan herkes korkar canım, değil mi? Evet. Ama yılana dokunmazsan hiçbir şey yapmaz. Kovalar. Kovalar mı? Evet. Yılanın ayakları var mıdır sence? Yok. Yılanın ayakları yok. Sürüngen. Evet. Peki en çok sevdiğin hayvan? Köpek. Besler misin? Anneme al dedim, korkarsın dediler. Annen korkmuş olmasın? Bilmem, annem korkmaz, babam da korkmaz. Yani ben de korkmuyorum, alıştırdım, önceden çok korkuyordum. Evet. Peki evde bir zürafa beslesen nerede beslersin? Hayvanat bahçesinde. Evet, hayvanat bahçesine gel. Onu al eline, onu al da gel. Onu al, sallayarak gel. Onu nereden buldunuz? Şurada dağda bulduk. Dağda buldunuz. Onu sizin gibi çocuklar yaptı. Siz ikiniz buldunuz. Adın? Melih. Melih. Evet. Çağlayan. Gürçam köyündeyim. Alanya'da oturuyoruz. Gürçam'dasın, Alanya'da oturuyorsun. Kaça gidiyorsun? Sen maşallah benim boyuma gelmişsin ya. Delikanlı olmuşsun. Evet. Evet. Sesin bir çıksın, delikanlı gibi çıksın. Evet. Evet. Kaça gidiyorsun? 8'e. Ne olacaksın? Ya bir de berber olacağım. Öyle. Berber mi? Mesleğim. İstediğim meslek. İstediğin meslek mi? Okuma şimdiden, gir bir berberin yanına. Yaptın mı berberlik hiç? Ya yarın çıraklık yaptım. Yanında çıraklık Evet. yaptın. Kazançlı bir iş mi? Evet. Ne yapıyorsun? 2 masa satıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Bir de böyle yapıyorsun. Kaç para alıyorsun? Ya haftalık alıyorum, 15 lira veriyor ustam. Haftalık alıyorsun. Ustası. Neydi adın? Melih. Melih'in haftalığına bir zam yapalım, değil mi? Melih artık şöhret oldu. Evet. Evet. Şimdi bayrağını dalgalayarak aynı şekilde koşarak git. Şimdi anlaşmamız vardı. Diyordu ki tepsiyi de senin için yaptım de, tepsiyi alar gidersin dedi bana. Şimdi oturdu buraya, tepsiyi kucağına aldı, diyor ki buyurun bakalım diyor, tatlı yemek isteyenler diyor. Kız, bu tatlının üstüne açtın sen bu kadar insana, ben bunu nasıl yetireceğim? Sade sana yesin yeter. Senin Ya, için yaptım şekerim. Benim için yaptı. O yüzden şimdi ben şuradan göstererek herkese diyeceğim ki bu benim için, herkesin adına bir tadımlık yiyor. Tabii. Beğenirsen. Çok güzel oluyor. Ellerine kollarına sağlık. Kıvrım ustası diyelim sana. Ama buradayken şöyle tadına bir bak. Bakalım. Notunu bir ver. Notunu verelim. Ben aslında normalde tatlının göbeğinden başlarım. Ama buradan mı alırım? Şöyle. Şunu da çatala göbeğine arz etti. Oradan da al. Tadı her yeri bir olamaz. Şimdi göbeğindeki de cevizi alayım. Tabii. Ha, Cevizi buradan mı? buradan, İşamalağından. Burada cevizliğim var. Allah izin verirse yeni de tah olacak. Beraber gel kakalım. Birlikte beraberlikte yiyelim. İnşallah. Kıvrım yapmaya da çağıracaksın beni. Öğreteceğim. Depem üstünde ye. Ben bildikleri sana hacet yok. Ha. Ben yapayım sen ye. Ay Allah razı olsun. İşte benim de duymak istediğim bunlar zaten. Benim de duymak istediğim bu. Siz yapın, ben yiyeyim. Bak normalde halam da dolmayı sarar ama ben yerim. Tabii. İstersen yapraktan sarmasa sararım sana. Allah razı olsun. Böyle de sevilmek çok güzel diyelim. Hemen şöyle dönelim. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel olmuş diyelim. Dayı nereye kaçıyorsun?
Nereye gidiyorsun? Buradayım. Buradasın. Ben yaklaştıkça sen bir adım kaçıyorsun. Hayırdır? Hayır, Hayır olsun inşallah. Hayırdır diyelim. Adın ne? Hasan Tuncer. Gökçesaray köyünde oturmaktayım. Reçberim, bahçıvan. Öyleyim. Şurada araba vardı, benim araba. Sen mi götüre gittin? Hayır, ben anlamam şoförlükten. Tav olmadım. Tav olmadın. Hiç araba kullanmadın. Kullanmadım. Motor Hayır. kullanmadın. Bisiklet. Hayır. Ayak. Ayakta gidiyorum. Tamam bay. Evet. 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 Teşekkür ediyorum. Saçlar da konuşuyor. Bugüne özel mi taranda? Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet, sizi bir tanıyalım. Çile köyünden İlyas Gürkan. Oo, çok mu çile çektin sen ya? Oo, bir anlat, ne çektin? Kirazdan başla. Kirazdan, bağdan, bahçede. Hanımdan. Hanım duyarsa döver. Hanım nerede? Kaçtı saklanıyor. O saklandığına göre rahatça dedikodusunu yapabiliriz değil mi? Gel seni- Evde hesap sormazsa. Oo, evde hesap sormazsa diyor, iyi konuşacağım da diyor. Vallahi. Sorar mı? Ne der mesela? Sorar. Neye konuşuyorsun bayanla diyor. Aa, bayandan kıskanıyor. He? Ha, öyle çok kıskanç. Aylaklar ya yapıyorlar onu hep. Aylaklar yapıyorlar. Ona bir iş vermedin mi sen? Kiraz miraz toplamıyor mu? Az beli ağrısı var da. Bel ağrısı. Gene de havak yardım eder yani. Ama evde oturduğundan kıskanıyor mu? Televizyonda seyrettiklerinden de kıskanır mı niye baktın diye? Kıskanır. Abo! Gel bakalım, senin hakkında biz neler konuştuk. Dedi ki beyin, bak seni. Döver ama çok açık verme. Bak seni şimdi nasıl kurtaracağım. Dedi ki bir gözümü kapatır, öbür gözümle severim, öbür gözümü açar, öbür gözümle severim, bir o kadar severim dedi. Doğrudur. Doğru. Aşırı derecede kıskancım dedi. Biraz. Biraz. Benim hanım da beni hiç kıskanmaz dedi. Kıskanırım. Kıskanırım. Kıskanırım seni ben. Öyle mi? Evet. Neyden kıskanıyorsun dayıyı mesela? Karıncadan. Ya Karıncadan. Karıncadan bile çok mu sevdin? Çok mu aşık oldun? o kadar da değil de Kaç işte yaşına gene aşık de. oldun? 16. 17'yi dolduramam. 16. 17'yi dolduramadı. Kaçtın mı? Hayır. Ha. Düğünle gittim. Düğünle gittin, ısrar mı ettin? Al beni, al beni diye. Hayır, o ısrar etti. Sen ısrar ettin. Ya ben ısrar ettim. Köyde kızlar hep şöyle böyle belli 15'i geçen hemen biri buluyordu. Ulan dedik bu savak ufaka çevrilir tutulur. Yani su arka var ya. Yaşı küçükken dedim ben bunu benlikleyen. Hoşça kal dayı. Allah'a emanet olun. Başkası Hoşçakalın. Hoşçakalın. başkası sahip çıkmadı. Ben benlikleyen dedim öyle devam etti işte. Kaçırmadım dedin. Evet. Beni çocuğa götürdü, yanında büyüttü. Yanında büyüttü. Hem sevdi hem büyüttü. Çok güzel. Kaç yıl oldu? Evleneli. 26-27 oldu. 27 sene oldu. Allah inşallah daha nice 27 seneler dileyelim, olur mu? Amin. Amin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ay canım benim. Ben de seni çok özledim. Senede bir görüşmeye geldim. Allah'ımıza şükür. Allah'ımıza O günler görüştük. Evet, şimdi derler ki bana yukarıya gittin çam alanına, yaylaya gittin, gelini görümceyi nerede bulacaksın? Öyle de bir bulurum ki dedim. Kayınvalide gelini buldum. Gelinle görümceyi de buldum. Görümce gelmiş, yazık, demiş ki öğlenden aradı zaten. Dedi ki Elif Hanım dedi çaysız durmaz dedi. Şimdi onun dedi orada başı ağrır dedi. Sağa sola dedi ne yapacağını bilemez dedi. Semaveri getireyim ben oraya kurayım dedi. Hemen hakikaten dediğin sözünde durmuş. Geldi semaveri kurdu. Önümüzde yanıyor. Çayımız hazırlanıyor değil mi? Çayımız hazırlanıyor. Sen yalnız mı geldin? Yalnız geldim. Kardeşlerim var. Kardeşlerin var. Evet. Gelin, oğlan, damat nerede? Hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Yok. Ben yalnız takılırım bu dağlarda diyorsun. Bize herhalde yalnız böyle yani fark etme bizim için sorun yok. Aynen öyle. Şimdi bu gelin, arkadaşlar bu gelin, bu da görümce. Gelinden memnun muyuz? Allah'ımıza şükür memnunuz. Bir dediğinizi iki etmez mi? Etmez hiçbir zaman her zaman iyidir. Çok iyi. Her zaman iyidir. Tabii ta Alanyalardan geldi buraya Doğanca'ya. Olmaz. Sen görümceden memnun musun? Memnunum, çok memnunum. Hangi görümceden memnunsun? Bundan mı öbürkünden Bu mi? yanımda en çok bundan memnunum. Doğru. Gözden ırak olan. Burada da öyle diyor. Ben olmasam onlar iyidir. Ben var diye ondan iyidir. Bak görümceden bir söz. Ben memnunum da bu yanımda. Ama bu şimdi ben yanımdayım diye diyor. Sence öyle midir? Biz çayımızı içelim. Burada bir gelin görümce kızışması yaptırmayalım. Efendim. Salıncağım da elden gitti salıncağım. Sen bir test et. Ben biraz sonra sallanacağım. Bir de düşmeyelim buralarda. Efendim biz bugün burada çok güzel eğlendik.
Efendim Distan'ın eline, koluna, yüreğine, sesine sağlık diyoruz. Seneye inşallah tekrar böyle bir organizasyonda bulunmak istiyoruz. İnşallah yine seneye hep beraber gelelim. İnşallah bu geleneksel hale getireceğiz zaten. Bu yıl 4. seneye inşallah 5'sinde görüşmek üzere. Sağ olun, ayağınıza herkese iyi günler. Gelenlere de hepsi katkılarından dolayı gelenler için teşekkür ederim. Size de geldiğiniz için size ve Kanal A'ya teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Efendim biz bu hafta Çamalanı Yaylası'ndaydık. Eğlendik, coştuk. Benim için salıncak kontrolü yapıyor teyzem. Kendini bana feda etti. Biraz sonra ben de çocukluğuma döneceğim. Eğlenmeye devam edeceğiz. Bu hafta bizden bu kadar. Bakalım haftaya hangi şenlikte, hangi mahallede olacağız diyoruz. Hoşçakalın, bizimle kalın.